Bani don fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Ruáingga loi noi. Jihad goittó Arkanote añára zaiyum boi. Jihad goittó Arkanot. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó ókkol Ruáingga Best gurúfor murubbi házarat ókkol, hás gorí ze ziyót asó, beggúnolla añár dilor bútottu dua. Mor báiyain, yiánte abas notulí de bicí deri ór, karon zettó niki munafeke more APBn fulice bairal gorí félaiyé. Toi kena sefti gorí táko mor. Toi mor báiyain, onorálla bóliyóre Bormar Mondhúr hokkán tottaza hóbor loiyóre házir óilam. Mor báiyain, Mondhúr Cíddar Fara, Mondhúr Nolboinna, Mondhúr Monnifara, Mondhúr Baggúna, Cáira Fara, Kúnkara Fara, Hadonsa, Hadirbil. Tóile e zagar manúic zodi honíkka táikke de, táke de ói tákile, mor báiyain, ekká koól gorí soó, Mog bagir hálot ki óiye? Ekká koól gorí soó. Bicí bicí maincé hoóil de, bicí bicí maincé ektelaf goijjíl de, hoóde Mog bagi hoóde Mizu Cong loi félaiyé. Mog bagi hoóde Théngacúk loi félaiyé. Mog bagi hoóde Mondhúr doóine loi félaiyé. Hoóde Mondhúr uttore loi félaiyé. Hoóde agagura hoóde gilla óigiyoi, Mondhúr thoóngán asé. Hoóde híano loi félaiyé. Mor báiyain, honnán loiyé de? Mog bagiye honnán loiyé de, aziya social media moidde aññí uggúa abas tulir. Mog bagiye loiyé de honnán, onorá añáre ekkána goríyoré gurúfor sáñte beggúne fúno gorí hoói aiyó. Ze ziyán hoiyó, ocúbida nái. Zodi Mog bagiye zodi loiyé de héen ekkán zodi elaka táke de ói tákile, tóile zaga híyan yián a, héen hoiyóre, mor báiyain, gurúfor sáñte hoói aiyó, házot kuan ure házot goille aññí ezzone fúniyum de. Gurúfor sáñte hoóile mor báiyain beggúne fúnibo. Tóile mor bái, añára dui tin báiye zette tuáñre loraiyí, tuáñr bacágan, tuáñr górgan tuñí félaiyóre dáiyo goi. Tóile mui ki tuáñr górgan loi félaiyum héen goillé ki mor ki restri ói zaiboi ná? Noóibo. Tuáñttú to eganar guccí asé, nanar guccí, dadar guccí, bafor guccí, ór guccí bicí asé. Tuñí abar 15 zon loi ailé mottú hoikká zaa foribó. Onorá yían báiffo ná? Mog bagiye zaga honnán faiyé de? Há? Nolboinnar moidde, Nolboinnar moidde Mog bagiye bóle engoror, engoror, engoror. Mog bagi hoçé giyé? Há? Ere Mog bagir hotá bad do, Mog bagir sáñt diyére hoddúr Ruáingga koum, Ruáingga lou hádde híin hoçé giyé? Hoçé giyé, Anuaijja hoçé giyé? Hoçé giyé, Ukada Ayatullah hoçé giyé? Há? E hoçé giyé tui, Alifarar Alir fua, Boddu Sói Soinna? E Jani Alom tui hoçé giyós? Há? Tuáñrare kurbainna gusto háito dim buli hoiyóre Allar dórmo goittó no do de. Há? E Ukada Ayatullah, Ukada Anuar, e Jani Alom, e Boddu Sói Soin, Malaysiar dalal. Hoçé giyé tor ma bagi? Aró bout zon asé no, homor nam dóriyóre. Hoçé giyé? Yá hoçé zaiba? Gat fan thík gorór hoódde hóbor aiccé. Bangladec aibólla. Mog bagi fúañti aní faille Bangladec as. Eçá sudir rokto fiyó ókkol, eçá sudir koumoré zulúm goróiya ókkol. Hoçé giyé Mog bagi, tuáñrar Mog bagi, eçá sudir Mog bagi, hoçé giyé? Há? Gurúfor sáñte hoói aiyó. Nolboinnar, Hadirbilor, Baggúna, Cáirafara, Kúnkarafara, Gozzondiya, baade Munnifara, Síddarfara, eriyar manúic zodi táke de ói tákile giyói de ratiyar hóbor tuáñra soó. Sai baade Mog bagiye honnán kontról goijjé de, keén goijjé de, Mog bagi honnán nacer de. Gurúfor sáñte hoói aiyó. E Mog bagi zeçé za, héçe tuáñra Mog bagiré guru sínti dódde, bát randi dódde, tuáñra héçe zaiba goi. Mog bagi moijjé engole tuáñra mori zaiba goi. Mog bagi dáiyo goi engole tuáñra dái zaiba goi. Bangladec aite no bará goródde sudanir fuain koumot zulúm gorí cúna candi gin loiyóre. Aiyó. Bangladec tuáñralla nanaró bari aiyó. Bangladec tuáñralla hóoró bari aiyó. Bangladecór modde kela hottór faikké, añára tuáñre kela hín diyum. Bangladecór modde kela faikké dé, kela hín tuáñre diyum. Hín hooli kela no, hín cágor kela no, hín aiththá kela. Hín tuáñre diyum. Kela faikké aiyó. Gurufot táto honíkka etek gorí aiccó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.